Grazie ragazzi, grazie di questo benvenuto Un abbraccio maestro Grazie tesoro Oggi mi sento magica Troppo non posso farci niente Mi sento tanto magica Che oggi mi sento donna Non ci posso fare niente Oltreppo non posso farci niente E non ci posso fare niente Oggi mi sento donna, mi piace il calippo Che ci vuoi fare? Mamma mia Fanno poco cavolo così Capillo in capo, mamma mia E perché volete ne vi pillo con la fissa E meglio in capo no Ciao amici Amici Buonasera Buonasera Amici Cioè Per caso ti avete detto C'è un evento di Fortnite Ma io non gioco Io faccio altri giochi Con i manganelli Tesoro purtroppo non posso fare Questi eventi No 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 Mi dispiace Ugalipo mi piace Cazzo fai col manganello Ti faccio vedere io Tesoro Non ti preoccupare Allora Benvenuti in questa live Quest'oggi Abbastanza coliardica Come si so dire Oggi sono favolosa Sono la queen La queen Di voi Amici di Twitch Troppo oggi Voglio mettermi questa parrucca Perché mi sento così Non posso farci niente Mi sento così Ciao Mi morì Sciocchini Che vi salutate Se avrò oggi sera Ciao Sto proprio bella Oggi sto proprio bellissima Che bel capelli Che mi sono fatto Guarda Guarda Oggi mi sento proprio Sono fantastica Sono una diva Sono diva del web Oggi mi sento una diva del web Ok Sono la vostra ciaccaruna Che vi fa Questa serata Purtroppo Non posso farci niente Questa sera Ho incontrato Un bel prosuttone Peccato Mi ha dato un pallo Eh Mi ha fatto male Eh lo so Grazie Isaac Grazie per i decimesi Amore Grazie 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 Zuchi Grazie per i ventuno Come state? Sono una ve la ciaccaruna Tengo pure un bel seno Sì sì Ciao Tompostone Bello fustone Che bello Tompostone Alfa 1 Rapporto Sai com'è? Dopo non faccio niente Becchino Peccato che Becchino Pericoloso Insieme ai Becchino Mi prende con la cassa Da morto No no Non faccio tinder io Anzi Io vengo tinderata Ogni sempre Ogni giorno Purtroppo non posso Farci niente Vengo tinderata Ogni giorno Su questa piattaforma Ma io non posso So che fare più Della mia vita Che purtroppo Questi maschioni Che vogliono me Vogliono tutta me La diva del web Ho provato Ho provato a fare anche Dei video porno Purtroppo Il maestro Mi ha proibito Di questi video Lo sapete tutti quanti Purtroppo Su Pornhub Non ci posso andare Purtroppo il maestro È geloso No No Non deve andare Non deve andare lì No Ti fa male Tesoro Mi dice così Poverino C'è una certa età Ormai Non è più Goliadico Che ci vuole fare No Onlyfans Non lo tengo Il maestro Mi da accampare Con le sue Rendite Purtroppo C'è da dire anche Che il maestro A che ho potuto Sto bacio Maestro A pagare tutte Quelle tasse Purtroppo Non può comprarmi L'iPhone Io volevo L'iPhone Oddio mio Cazzo L'iPhone L'iPhone Per fare delle foto Sul web Su Instagram Molto belle Sono una donna Mantenuta Sì Sono mantenuta Dal maestro Oh yes Oh yes Baby Sì sì E dicevo che Il maestro Facciamo tante cose Particolari E sì A lui Ci mettiamo Certificazioni Delle volte Che Non saprei Delle posizioni Che mi fa male Mi fa davvero male Ma tanto male Ma davvero Tanto male Che io Non ce la faccio più Ragazzoni E Mi ha chiesto Anche di sposare Ma io non Non è che posso sposare Quel Quel rozzo Quel maschiaccio Che fa rotti Scorrince Mamma mia Che schifo Purtroppo Gennaro questa sera Non c'è Il canale è mio Ma lo sono preso io Io sono la moglie Del maestro Come state Ciao Sciocchini Eh sì Purtroppo Sì il maestro Sta provando a cucinare Quello C'è il trone Che non sa cosa fare Purtroppo Quello non è capace Neanche di cucinare Devo cucinare Sempre io E poi lui Interviene Dice Ah guardate Che ho fatto Questa Pietanza Per voi C'è Non ha senso Tutto ciò Non ha senso Io mi sento Sempre debola Debole Purtroppo Mi mattatta Quello Porcaccione Mi frusta Sempre Ma che vuoi fare Eh l'uomo L'uomo È così Che ci vuoi fare Purtroppo No no dai Non fate così Mi fate emozionare Mi fate emozionare Per favore E per cosa sia Oh Tomostone Come stai Ciao Alevinci Ciao Gioele Ciao Jenny Per contesia Per contesia Non mi fate Eccitare Perché dopo Mi bagno Poi mi devo andare a cambiare Eh sì Purtroppo È così Da questa Questa diva del web Che è Che sta qui Su Twitch Ormai Da Da pochi mesi Da pochi mesi Che La Queen È live Purtroppo Vorrei farmi anche io Un canale Ma secondo voi Quanti vi ho Che uomo Mamma mia Che uomo Che voce possente Mamma mia Bellissimo Eh Devo dire che Anche Jenny Savastano Mi piace Sì Jenny Savastano Quel suo carattere Rosso Quella sua recitazione Così Purtroppo Mi vanno i piedi in bocca Purtroppo Non ci posso fare niente È un bel maschiaccio Sì Devo dire Sì Oggi mi sono fatto La permanente Se vi piace Sono andato al parrucchiere E il parrucchiere mi ha detto Madonna Ma quanto sei bella E ho detto Eh Sai come Il mio ragazzo Non mi fa mancare niente E poi È successo lì Che Non gli ho detto Maestro Sono andato in bagno Purtroppo C'è un membro Così grande Che Ho dovuto un attimo Manganellarlo Per bene E sì Dovevo posare il suo Manganello a posto E ho detto Uh la la Quello sporcaccione Ma glielo dite Quello è gelosone Quello è un gelosone Non si sa mai Io dico questo Quello si offende Mamma mia Ecco perché Il maestro Senza soldi Purtroppo ho detto Eh vai un po' in live Così Eh Le ragazze su Twitch Sono viste così Fare views Così facili Beh andiamo Tesoro Non ti preoccupare Mh Gennaro Cioè Non ti preoccupare E E E quindi Poi Sono andata io live Purtroppo Eh Sono un poco emozionata Devo dirlo Un po' emozionata Ciao Blades Come stai Patatone Eh Comunque Non lo so È un po' strano Onestamente Stare qui Su questo canale Eh sì No no Ma che cosa è Che sono queste Bagianatie Cosa sono Queste Bagianatroie Cosa sono Io mica faccio queste cose Io le faccio vedere dal vivo Direttamente Proprio qui Sono il mio Oh no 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 Nessun Non le fan Signori No no Io Eh purtroppo Il maestro Sta a pagare le tasse Le tasse sono talmente tante Che il maestro Eh Si è messo mezzo la strada Eh sì eh Sta facendo Un antico lavoro Eh Fa con la borsetta così Non lo so che Ma Poverino A quest'ora Cioè Com'è possibile A quest'ora Cioè Non La roba la non credeci Eh Davvero Oh mi hanno contattato Su Whatsapp Su Whatsapp E quindi E quindi Sì Eh Purtroppo L'ho dovuto cacciare fuori casa Ho detto O ti vai a trovare un lavoro O purtroppo Non ti faccio mettere qui Davanti al pc Eh Ciao Ciao amore Ciao tesoro Ciao Gioia Grazie Asia Grazie per i quattro Bella La amo maestro Thank you Mamma mia Vabbè Penso che adesso Faccia venire il maestro Così Lo so che a me non mi volete Però Ve lo vado a chiamare Ciao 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 e la grande zocco le puttana soler boganami e alla grande accesso e la grande accesso scufano dei corno da quanti corno ci metta che la grande accesso obbligato tutta posto ragazzi sono tornato che la grande accesso che la racconto solo balla solo ballo racconto alla femmina sparca e bastardo a buono a buono obbligo fatto iniziato zitti va a fare servizio a fare servizio vai dai città